No, mirá ese fuego, boludo. Encontré esto, boludo. No, tiralo, ahí va el Nico, tiene fuego, mirá. ¡Oh! Espera, que ya barre. Falta ahí. Ey, mirá eso cómo arde, boludo. El Nico lo hizo re mal, boludo, porque lo re dispersó, le dije que se haga para adelante, boludo, para arriba. Mirá cómo agarra, boludo. Mirá ese fuego, culiado. El Rote le pone palos. Bueno, cuando aparezca nos vamos, vieja. Chupamos huevo.